O sea que tenemos que cruzar esto. A ver, sí podemos. Sí podemos. Solo hay que hacerlo con calma y pensar antes de decidir. ¿De qué estás hablando? Es obvio. Empezamos en ese puente de ahí, luego saltamos a ese que se desvía 30 grados a la derecha y luego a esos dos que parecen los lados de un trapezoide. ¡Geometría! ¡Para eso sirve! Tal vez este jugador no es totalmente inútil. Yo empezaré. ¿En serio? ¿Lo ven? ¡No pasa nada! No. Ay, no. ¡Oye, Abe! ¡Ay, maldita sea! ¡Ay, cielos! ¡Qué carajo! Está bien. ¿Sí? Sí podemos. Solo hay que buscar el momento justo. ¡Rápido, rápido ya! Síganme. ¡Vengan! ¡Ven, Milo, rápido! ¡Ay, señor! ¡La mano! ¡Eso es! ¡Arriba! Oigan, chicos. Esa roca se mueve. Ay, no. ¿Qué? Vaya, vaya, ese sí es un problema. Hable, ¿qué es? Ay, mamá. ¿Qué? ¡Escúpelo! ¿Qué pasa? ¡Ya díganos! ¡Dinos! ¡Ay, no! ¡Esos son mandriles! ¡Hay que correr! ¿Ya? ¡Corran! ¡Corran! ¡Ese! ¡Ángulo obtuso! Noten el colorido y distintivo pigmento que hay en sus rostros y traseros también. Los mandriles son los más pesados de los simios, incluso más que los babuinos con los que se les confunde a menudo. ¡Ahora diríjanse al rombo! ¡Vamos! ¡Dense prisa! ¡Al rombo! ¡Vamos! ¡Rombo! ¡No, Martha! ¡Ese no es! ¡Te equivocaste de puente! ¡Es el perpendicular! Oh,
hacia el centro de la parábola. ¡Carajo! ¡Ay, hijo de...! ¡Eddie! ¡Milo! ¡Eddie! Oye, Eddie, ¿a dónde vas? Necesito que me ayudes, Eddie. ¡Eddie! ¿Es en serio? Hola, chicos. ¿Y este quién es? ¡Alex! ¿Tú qué haces aquí? Bethany creyó que estarían en problemas. ¿Y dónde está Bethany? Aquí está. ¿Te refieres? ¡Ay, por Dios! ¿Correcto? O sea, ¿soy un caballo? No puedo creer que los hayamos encontrado. ¡Ay! Sí, es Bethany. ¿Qué onda, niña? ¡Hola! ¿Qué? Oh, les trajimos ropa. Deben estar helándose. Así que, ¿el caballo es un personaje en el juego? Sí. Se llama Ciclón. ¿Cómo está? No lo sé. Me lo torcí muy feo. ¿De dónde sacaste la ropa? Al darme cuenta de que iríamos muy al norte, fuimos de compras. ¿Ah, ir de compras aquí? ¿Cómo lo descubriste? Estuve aquí 20 años, amigo. Al menos cambié el sombrero tonto por este gorro tonto.